mõtlesin, et vaatame täna erinevaid internetiprogramme ja veebilehte, kuidas te saaksite selle tunni lõpuks ise disainida oma kodu või tuttava katusele päiksepargi. Et vaatame, kuidas see tund läheb ja kaugele me jõuame. Et natuke endas ka, et tegelikult mina õpin hetkel ka siin samas hoones, et ma lõpetasin bakalaureuse keskkonna, energia ja keemiatehnoloogia eriala ja täna õpingi siis magistriõppes rohelisi energiatehnoloogiaid. Et see ongi täpselt selline eriala, kus õpetataksegi siis päikseenergiat, tuuleenergiat, vesinikutehnoloogiat ja kõike sellist. Kõik, mis on taastuv energiaga kokku puutuv. Kui teie olete siia laagrisse tulnud seda energiat õppima, siis võib-olla võite meelde jätta, et kui lõpuks ülikooli tasemele jõuate, et siis sellised erialad on siin olemas, et millega liituda. Ja lisaks ma töötan siis Sunlis. Sunly teebki ise siis niisuguseid suuri päikse- ja tuuleparke, seda siis nii Eestis, Lätis, Leedus kui ka Poolas. Et mina olengi siis seal arendustiimi päikseparkide siis projektijuht. Aga lähme siis nüüd päiksepaneelide juurde edasi, et ma ei taha siin liialt teooriasse langeda, mis võib olla natuke liiga keeruline, aga lihtsalt küsimus teile, et kas te teate, mis asi on päiksepaneel või mida see siis teeb? Jaa? Teeb elektrit. Väga õige. Kõige lihtsam vastus ongi tegelikult see, et päiksepaneel suudab siis muundada päiksest tulevad need kiired, muundada elektriks, nagu see poiss seal ütles. Et see ongi kõige lihtsam vastus, et kui keegi teilt küsib, mis see päiksepaneel on, siis te võitegi öelda, et päiksepaneel suudab päikseenergia muundada elektrienergiaks. Ja ma ütlengi, et siin võib väga keeruliseks minna, kuidas see päiksepaneel täpselt toimib, aga lihtne näide lihtsalt sellest, et kui päike nüüd jõuab siia paneeli pinnale, siis tegelikult päiksepaneeli sees on niisugune 2 räni pooljuhtkihti. Et siin ongi üks ülemine kiht ja alumine kiht. Ühes on siis niisugused negatiivsed elektroni osakesed, teises on positiivsed auguosakesed. Ja nüüd, kui see päiksekiir langeb siia paneelile, siis need osakesed hakkavad siin liikuma ja siis nende vahel tekibki selline elektriväli siin keskel. Ja kui nüüd sinna juhtmed külge panna, siis ongi võimalik sellest päiksepaneelist elekter kätte saada. Aga ärme siin rohkem peatu. Nüüd ongi teile küsimus, et jällegi, et kus te olete neid päiksepaneele näinud? Nii, kui palju. Võtame siit. Ma olen endas kodu juures puuti, üleval oli maja ja siis maja peal. Maja peal, jah? Väga õige. Kas kuskil veel? Vaatame, näe siin käsi. Ma olen naabri katusel. Naabri katusel? Väga hea. Ma olen põllul ja lagendikul. Väga hea, põllul ka. Jah? Oma kodukatusel. Oma kodukatusel? Väga äge. Nii? Oma kodukatusel. Ka oma kodukatusel, väga vinge. Lambi peal. Lambi peal, väga head vastused. Et tegelikult, jah? Vot, ka selle hoone katus on tegelikult päiksepaneel. Et väga head ja erinevad vastused tulid, sellepärast, et ma just tahtsingi siia jõuda, et kui muidu öeldaksegi, et kuskil maja katusel on ja rohkem pole näinud, siis tegelikult teie tõite peaaegu kõik erinevad variandid välja. Et jah, esimene võimalus ongi, et need on oma kodu või maja katusel. Teine võimalus, et ongi, et hästi ja siin maja katusel tavaliselt pannakse paneelid selleks, et sa saaks endale seda elektrit tarbida. Et sa saad osa küll võrku müüa, aga peamiselt see on enda jaoks, et sa ei peaks kuskilt võrgust seda elektrit sisse ostma. Teine variant ongi siis suured põllupargid. Et neid tehakse siis selle jaoks, et näiteks Eesti riigis siis oleks rohkem elektrit, et kui teil oma kodudes päikseparke ei ole, siis teie võib-olla saategi selle elektri hoopis niisugusest suurest põllupargist, et see elekter jõuab lõpuks teie kodudeni. Kolmas variant ongi see, et kui ongi suured näiteks poed või kaubanduskeskused või näiteks suured tööstused, mis tarbivad hästi palju elektrit, samas neil on ka hästi palju sellist katusepinda, siis tegelikult näed, siin on hiiglaslik päiksepark tehtud hoopis katusele, et ka niimoodi saad.
ja tegelikult 4. variant, mis ma tõingi välja, et päiksepaneelidega võib nii-öelda minna täitsa igasse suunda, et siin on tehtud auto parkimise jaoks siis varjualune tegelikult, aga samas see on ka päiksepark, et see toodab elektrit, seda elektrit saab kuskil kasutada, samas on see nii-öelda ka vari autodele. Ja siin tuli väga hea poisilt selline märkus, et on ka näinud lampides päiksepaneele, jah, päiksepaneelid on ka kuskil kalkulaatorites, siis võib-olla emad on pannud peenardesse siuksed lambikesed, mille peal on päiksepaneel, mis siis päeval kogub energiat ja õhtul läheb lamp sellest kogutud energiast põlema ja siukseid variante veel. Sul oli vist käsi püsti enne või? Ei olnud? Okei. Et selliseid päiksepaneelidega on erinevaid variante, jah, et kuhu neid üldse panna. Ja siis ma räägikski natuke päiksepaneeli suurustest, et noh, ma ütlekski, et ma arvan, et te olete kõik kuskil nagu näha oli juba päiksepaneele näinud, et noh, siin ongi nüüd sellised need paneelid näevad välja. Aga mina tahtsin rääkida nendest suurustest, et selle tunni mõte lõpuks on see, et oskaksite oma maja katusele näiteks planeerida, et mitut päiksepaneeli teile sinna katusele vaja on. Siis siin ongi nagu erinevad päiksepaneeli suurused. Ja ütleme nii, et kõige rohkem pannakse päiksepaneel Eestis on pandud 400 vatiseid paneele katusele. See on nii-öelda, lihtsamalt öeldes siis päiksepaneelil on erinevad võimsusastmed, kui palju elektrit see üks paneel suudab toota. Ja see paneel siin ongi siis 400 vatine, aga mis siin olulisem isegi on see, et tal on erinevad mõõdud. Ja miks see 400 vatine paneel on hea, on sellepärast, et kui mitte ei ole päiksepaneeli mõõt, näiteks 1 meeter ja 31 sentimeetrit ja 5 millimeetrit, vaid selle päiksepaneeli laius on täpselt 1 meeter ja pikkus täpselt 2 meetrit. Eks sul on hästi lihtne arvestada, kui palju sul neid paneele katusele mahub. Näiteks ma võin teha siukse näite, et kui oletame, et sul on maja katus. Seal peaks üks parem marker ka olema. Vaatame. Äkki laua peal. Aha, jah. Näiteks teeme sellise näite, et kui sul on maja katus, selline ruut, ja ütleme, et see maja katuse laius on näiteks 8,4 meetrit. Ja siis see nii-öelda kõrgus, ütleme, et on siis 4,2 meetrit. Siis tegelikult ongi, me teame seda, et kui päiksepaneel on 1 meeter lai, siis siia mahub kokku ära siis täpselt 8 erinevat paneeli. Ja tegelikult natuke jääb ruumi ka puudu, sest iga paneel, teen siia väikse, iga paneel on täpselt 1 meeter lai, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 ja 1. Ja kui neid kokku liita, siis tegelikult ongi nii-öelda kokku 8 ja sa tead, et 8 paneeli mahub sellele katusele ära ja natuke jääb nii-öelda äärtest siis ruumi üle ka. Samas 9 enam ei mahu, sellepärast, et päiksepaneel on 1 meeter lai ja kui sa paned 9 paneeli, siis 9 paneel juba tuleb nii-öelda siia pinnast nii-öelda välja. Ja teistpidi sa saad arvestada, et kui see paneel on 2 meetrit pikk, siis järelikult siia mahub 1 2-meetrine paneel veel nii-öelda, et sa saad üksteise alla ka panna 2 paneeli ja siia katusele nii-öelda rohkem neid paneele ära ei mahu. Et see on, sellepärast on hea, on varasemalt kasutatud neid 400 vatiseid paneele, et nende nii-öelda pikkused ongi siis, kõrgus on 2 meetrit pikk ja laius 1 meeter, et siuke lihtne arvestada. Aga noh, ma ütlengi, et paneele on hästi palju erinevaid ja võib-olla, kui eelmisel slaidil oli näha, ma näitan korraks tagasi, oli see põllupark, siis siin ei ole vahet, et kui suur see paneel on, sest mitte miski ei takistab. Näed, kui katusel on see, et sul tuleb üks hetk äär tuleb ette, sa ei saa sinna suuremaid paneele enam panna, siis põllu peal on sul ruumi nii palju, kui sa tahad. Ja tegelikult põlluparkidele pannaksegi siis võimalikult suured paneelid, et see paneel näiteks on
685 vatti. Et kui see oli 400 vatti, siis see on oluliselt nii-öelda võimsam. Ja selle mõõdud on samuti suuremad, et kui see on 2 meetrit, siis see on juba 2 meetrit ja 38 sentimeetrit. Jah. Mitu vatti on maksimum? Väga hea küsimus, et tegelikult nüüd ma just käisin hiljuti Saksamaal messil, kus siis näidati neid kõige uuemaid paneele. Ja seal oli ka 700 vatiseid paneele juba olemas. Aga mis see nagu raskeks teeb, et 700 vatine paneel, võib-olla hea näide ongi see, et kui siin on seesama uks, see 700 vatine paneel on isegi suurem kui see uks. Et kui nüüd tuleb see paigada ja tahab seda paneeli tõsta, siis ta läheb juba maru raskeks ja see aeg, mis võtab selle paneeli paigaldamiseks, on juba oluliselt nii-öelda pikem kui see, et võtta see 400 vattine paneel, mis on küll väiksema võimsusega ja see on lihtne teda paigaldada. Sellepärast ei olegi alati parim nii-öelda kõige suuremaid paneele panna, et seal on nagu sihuke täpselt see tasakaal, et kuhuni nii-öelda jõuda. Aga sellised on need paneelide mõõdud, et siis oskate nagu ise nii-öelda hinnata, et kui suur üks paneel võib olla. Ja siis teile küsimus jällegi, et millised takistused võivad olla katustel, et miks ei saa näiteks päiksepaneele sinna panna? Oh, kui palju käsi. No hakkame nüüd siitpoolt pihta, jah? Korsten. Korsten, väga hea. No näiteks, kui sa elad kuskil metsa all, ja? siis sul võivad ju puu otsas kukkuda oksad katusele ja need takistavad panemist. Väga hea, väga hea. Nii, on siit. Katusaken, väga hea. Jah, väga hea. Nii. Puulehed, väga hea. Ja kui tuleb veel kuskilt mõni vastus? Väga hea, teil on nii palju vastuseid, et seda on rõõm kuulda. Aga vaatame nüüd lähemalt. Mis siis on? Näed, siin öeldi juba mitu asja ära. Esiteks korsten, teiseks katusel võib veel olla erinevaid väikseid osakesi, aga näiteks üks asi on tihtipeale katuseredel paljudel katustel. Siis ongi, et siia neid enam paneele panna ei saa. Siis on katustel veel lumetõke. Selleks, et kui tekib suur lumi, siis see lumetõke hoiab seda lund kinni ja et see teile siit peale ei kukuks. Siia peale jälle päiksepaneele panna ei saa. Siin ongi sihuke katuse sild, iga katusel seda ei ole, et mille peal siis saab kõndida. Ja siis millega peab veel arvestama, et see väljaulatuv osa nii-öelda majast, vintskapp siis, et see ei tohi panna ka paneeli siia täitsa selle vintskappi kõrvale, sest kui päike tuleb nii-öelda sealt poolt, siis tegelikult ta varjab ära. Vaata, päiksepaneel ei tohi olla nagu varjus, jah, just. Et ta ei tohi olla pimedas, sest muidu ta ei tööta. Et tal on vaja, et see päike langeks talle nii-öelda terviklikult täielikult sinna peale. Ja siis korstna osas tegelikult on üks piirang veel. Et korstan samuti võib nii-öelda varjata, aga seal on ka tuleohutus nii-öelda tuletõrjujate poolt siis välja mõeldud. Et igast korstna osast tuleb jätta 1 meeter vaba ruumi. See ongi selleks, et midagi ei juhtuks nii-öelda põlengute osas ja samas, et ka korstnapühkija saaks ilusti sellele korstnale sinna ligi. Et kõik siuksed piirangud on, millega peab arvestama. Järgmine ongi näha, et võib ju mõelda, et kaubanduskeskused ja suured tehased, et seal on palju ruumi ja tühi katusepind. Aga tegelikult, kui katusele lähed, siis näedki, et siin on juba vaata see äär, on natuke kõrgemal, et see ei tohi täitsa siia ääre alla panna paneele, sest jälle võib see vari tekkida. Siis siin on veel hästi palju ventilatsioonisaadmeid, siin on katuseluugid, siin on piksekaitse torud ja kõik sellised asjad, et sellega tuleb nii-öelda arvestada, et kuhu need päiksepaneelid seal katusel siis ikkagi mahutada. Ja kolmandaks, tegelikult see vastus juba siin kõlas, aga mis sellel majal valesti on, et oletame, et päike tuleb siit otsa meie eest. Jah, see olid esimene. Just, et puud on see, millega tuleb arvestada. Et kui sul ongi, et vaata, kui me teame, et päike tuleb nii-öelda lõunast, siis võib olla see, et kui sul puu on majast põhja pool ehk maja taga, siis ei juhtu midagi. Päike ikka paistab peale katusele.
aga nüüd jah, kui see puu on sul otse siin maja ees ja päike tuleb ka siit samast, siis tegelikult päike jääb sinna puu taha kinni ja katusele ei jõuagi energiat ja seda päiksekiirgust, et sellega peab nii-öelda arvestama. Ja nüüd lähmegi edasi, räägimegi selle läbi, et millistesse suundadesse üldse päiksepaneeli siis paigaldatakse. Et võib-olla te olete kuulnud, et kõige rohkem on päikest lõunas alati, et kui nii-öelda on keskpäev, päike on otse lõunas, siis ta on kõige intensiivsem, kõige parema nurga all langeb ja tegelikult ongi, et kõige parem, et olete näinud seda nii-öelda kompassi ja ilmakaari, on ju. Lõuna asubki siin, siia sellesse suunda on kõige parem nii-öelda paneele paigaldada. Samas ei ole valega paigaldada ida ja lääne suunas. Et te teate, et hommikul päike tõuseb, siis ta hakkab idast tõusma, siis ta jõuab lõunaks siia, lõunaks jõuabki lõunasse ja õhtuks siis loojub läände. Ja tegelikult paljud, kui sa paigaldad paneelid lõuna suunda, siis sa saad kõige rohkem elektrit, sellepärast et lõuna suunas on kõige intensiivsem päike ja kõige parema nurga all langeb paneelidele. Aga mis on oluline, et paljud inimesed lõunal ei ole kodus. Nad on kas tööl või olete koolis ja siis ei olegi selle elektriga midagi peale hakata. Et sellepärast paljud paigaldavad ka paneele niimoodi, et nad panevad siia ida suunda pooled paneelid näiteks lääne suunda. Ja see tulebki sellest, et kui nüüd hommikul vanemad ja lapsed on veel kodus, siis juba päike paistab suvel ja nad saavad juba seda sama elektrit ära kasutada. Ja nüüd, kui nad õhtul koju tulevad, siis päike küll hakkab loojuma, aga ta saab veel siit läänes ka selle päikse nii-öelda kätte. Ja. Aga me ei käi ju suvel koolis. Jah, see on hea point, et sellisel juhul tulebki arvestada, et kui näiteks sinul on kodus, oletame, et tulevikus on sul kodus päiksepaneelid lõunasse suunatud, siis sa peadki mõtlema nii, et lõunal ma kasutan hästi palju elektrit ära. Kas siis oledki arvutis või paned pesu pesema või midagi muud teed. Või teine variant, kui sul ongi paneelid suunatud nii-öelda ida ja lääne suunas, siis sa pead mõtlema niipidi, et lõunal sa lähed välja, mängid jalgpalli ja oled sõpradega koos ja siis hommikul ja õhtul kasutad seda elektrit ära. Et siin ongi nagu kaks varianti, kuidas käituda. Ja siin on tegelikult hea näha seda, et kuidas hommikul päike tõuseb, on ka olemas sellised pööratavad paneelid, et siin ongi näha, et kus päike pöörab ennast hommikul lõunasse või tähendab idasse, lõunaks on päike siin lõunas, siis on paneel niimoodi suhteliselt otse. Kui päike langeb siia õhtul läända, siis paneel siis keerab ennast siia päikse suunas. Ja tegelikult need paneelid ongi siis, kui muidu olete näinud, et paneelid on niimoodi ühes suunas kogu aeg, see ongi tegelikult see ida ja lääne suunaline päiksepark, kus siis näiteks need paneelid vaatavad siis ida suunas ja siis need paneelid vaatavad lääne suunas. Et ühed saavad hommikul, teised õhtul rohkem päikest. Aga tegelikult need saavad päeva vältel ka, et kui lõunal päike vaatab siit ülevalt alla, eks nad mõlemad saavad tegelikult energiat kätte. Et lihtsalt seal oleneb, millise nurgal see paneel on, et seda parem ta seda saab. Nii. Ja ma võingi näidata, et siin on nagu mudel ka selles osas, et kui me nüüd õppisime eelmisel slaidil selgeks, et millistesse suundadesse päikseparki on mõistlik panna, siis tegelikult siin on ka näha, et võtame näiteks selle katuse. Lõuna ongi siit otse alt, siin on siis ida ja siin on siis lääs ja siin on põhi. Ja nüüd ongi näha, et tegelikult näed, see on nüüd see ida, kus on siis hommikupäike ja siit samuti selle katuse pealt on hommikupäike. Et sellepärast on mõistlik nendesse katusosadesse paneele panna. Samas need katusosad siin ja ka siin
need on siis otse nii-öelda lõunasse, et need siis toodavad kõige rohkem energiat, aga nüüd ongi küsimus, et kas sa oled lõunal kodus, jah. Mis kell lõuna on, kas kell 12 või kell 3? Jah, ütleme nii, et kõige intensiivsem jah, ta ongi kuskil sealt 12-3-ni seal vahemikus. Et jah, see lõuna ei ole nagu üks hetk, vaid see on, ütleme jah, natuke suurem aeg. Aga näed, mida see mudel siin näitabki, et tegelikult siia katuse tahaosasse ei ole mõistlik paneele panna enam ja ka siia, et need hallid osad, siia kohta ei ole enam paneele mõistlik panna ja seal on ka kindel point sellel, et nagu me eelmisel slaidil vaatasime, siis need katuse osad tegelikult asuvadki siin põhjapiirkonnas. Eks siin loode, kirde ja põhja suunas. Et sinna ei ole mõtet paneele panna, sellepärast et see tootlus on väga madal. Ja näed, täpselt need katusosad ongi sinna suunda. Ja siin on näiteks teine pilt, siin samuti, et see osa juba on sinna põhja suunas ja see hall osa, sinna enam paneele mõtet pole panna. Et niimoodi ta umbes, kui teil näiteks kellelgi tekib ka nüüd plaan vanematel päiksepark endal koju panna, siis te saategi öelda, et vaatame koos need katusosad nüüd läbi, kas on mõistlik sinna katusosale see paneel panna või mitte. Et teie saate siis öelda, et kui vanem tahab näiteks panna siia põhja suunas paneele, siis te võitegi öelda, et tead, see on põhja suund, seal väga palju tootlust ei ole, ärme sinna pane. Et otsime neid lõuna, ida ja lääne suundi. Niimoodi saate arvestada. Ja siis tegelikult, et see nagu kõik huvitavam oleks, ma mõtlesingi, et ma näitan teile erinevaid selliseid veebilehekülgi, kus te saate ka tulevikus nii-öelda ise natuke tegutseda ja vaadata, et kuidas siis see päikseparkide tegemine käib. Et ma võtan selle interneti lahti. Bitte. Vaata, aga see on, vaata, see on mul ainult, kui ma slaidilt on välja minna. Siis on, vaata. Tahaks neile veebilehte näidata, et kes siis on. Slaidile läksin siis tagasi. Ma tean, koodisüsteemile tegitatud. Suurest arvutust ei saa, siis ei saa küll linki ümber kopeerida, aga nagu ma ei tea, võib guugeldada lihtsalt ja siis näidata seal. Sellest muidu saab küll suurestada, jah? Okei. Teeme siis niipidi, oota, ma vaatan, kuidas see suur, kas see on lahti üldse või? Ma pean sisse rõgema. Lahti on küll. Okei. Tuleb ei... Tuli küll. Okei. No teeme siis siin. Saame hakkama küll. Nii. Võtame, see on nüüd Maa-ameti kaart, et see on teile kõigile kättesaadav. See nimi ongi xkiss.maaamet.ee. Siin tegelikult on võimalik vaadata absoluutselt teie kõigi kodusid. Et lähete järjest lähemale ja näete nii-öelda oma kodu. Et ma otsin nii-öelda täiesti suvalise nii-öelda aadressi. Varasemalt mõtlesin välja, mis see võiks olla. Et paneme näiteks Lillevälja 18. See viskab nüüd otse kohale, et see on kuskil Tartumaal asuv kodu. Ja nüüd mis siin ongi näha, et paneme ortofoto. Siin tegelikult ongi näha, et see on kellegi kodu, siin on ilusti katus olemas ja selle järgi nüüd saabki nii-öelda arvutada, palju siia katusele siis neid paneele võiks mahtuda. Et siit on ilusti näha ära, et milline see katus on. Ja vaata, me enne rääkisime nendest piirangutest,
et siin on tegelikult näha seda, et siin on korsten, millega peab arvestama ja siin on tegelikult ka see redel, et nende peale nüüd paneele panna ei tohi. Ja kui me nüüd tahamegi hakata neid paneele panema, siis tegelikult te saate ise siin vajutate joon laua peale ja saategi mõõta ära, et kui pikk see katus on. Noh, enam-vähem on ta siin 15 meetrit pikk ja laius on ta kuskil seal 5 meetrite peale. Ja nüüd, kui me mäletame, et see üks paneel on kuskil 2 meetrit pikk ja 1 meeter lai, siis tegelikult te saategi siin, kõige lihtsam ongi see, et te ei kasutagi mingit programme, te võtate selle Maameti lehe lahti ja siis hakkategi niimoodi mõõtma. Võtate siit, teate, et 1 meeter lai ja 2 meetrit pikk. Saate niimoodi endale joonistada siia järjest paneele peale. 1 meeter lai, 2 meetrit pikk. Ja tegelikult niimoodi te saate teada, palju te siia neid paneele panna saate. Aga see näeb niimoodi üsna kole välja, siin on palju numbreid. Ja võib-olla lihtsam ongi see, et te saate välja arvutada, et näed, siia mahub kokku umbes 9 meetrit, 9 paneeli. Niipidi mahub 2 ja veel 2. Et te saate siin endale nagu enam-vähem joonistada välja selle, et mitu paneeli teil sellel alal ära mahub. Aga millega me nüüd ei arvestanud on see, et siin me näeme, et nagu katus olekski lapik. Aga tegelikult on tegemist siukse viilkatusega. Et kuidas me nüüd näeme seda, et milline see katus päriselt välja näeb. Siis on kõige parem variant võtta lahti hoopis. Ma puhastan selle siit eest ära korra, näeb ilusam välja. Vajutada siia lihtsalt majale peale, mis on siuke link nagu kalda aerofoto. Ja tegelikult siit on võimalik teie maja nii-öelda ise näha. Et näed, see ongi see kõik suunad. Esimene põhjasuund. See maja on siis põhjasuunast selline. Aga mäletate, põhjasuunda me päikseparki panna ei taha. Eks selle katuse osaga meil pole suurt midagi teha. Kuid nüüd ongi see lõuna osa. Ja vaat see ongi see sama katuse pind, kuhu me neid paneele, kus ma neid joonistasin just. Et üks osa on siin ja teine osa on siin. Ja kolmas isegi siin ka. Aga siit me ei näe ikka ära ju, et kui suur see katuse kalle siis on. Ja mis siis tuleb teha? Siis tuleb vaadata järgmist ilmakaart. Et näiteks kui me võtame nüüd lääne ilmakaare, siis me näeme, et tegelikult näed, see katus ei... Mida? Et see on 3 Just, et ta ei ole tegelikult lapik katus, on ju. Ja siit me näemegi ära, et on kuskil, siin tuleb nüüd ise arvestada, et mitmekraadine see kalle on, et see on nagu silma järgi nähtav enam-vähem, et kuskil ta seal 30-20 kraadi vahel võiks nii-öelda see kalle olla. Aga lisaks saab sellega veel üle kontrollida, et kui me lähme, on teine kaart on 3D, Maamet 3D. Nii, ja see aadress oli... näed, ikka selline kaart. See on põhimõtteliselt praegu Tallinn ja see põhimõtteliselt kogu Eesti on joonistatud tegelikult ka nii-öelda 3D-sse ülesse. Et siin on võimalik kõiki maju näha ka 3D-s, et näiteks... Ma näen vist enda maja. Näed juba, jah? No me võime pärast katsetada kellegi koduga ka veel, et kas tuleb välja. Aga ma näitan selle sama maja näitel korra ka. Et see oli Lillevälja T18. Nüüd ta ise liigub sealt Tallinnast Tartusse just. Oli päris pikk tegi. Ja näed, kui kiiresti jõudis. Ja näed, nüüd on siit. On või kiirvootu? Oi, 3. On sama maja, enam-vähem. Et tegelikult ta on nii-öelda nende õigete mõõtmetega võetud siia ja vaata, kui sa nüüd nagu võrdlema hakkad, siis tegelikult on see sama kuju on küll, on ju. Et siin peabki natuke kriitiline olema selles osas, et kas ta on täpselt õigesti need üles joonistatud, kuid üldjuhul on need mõõdud ka seal täpselt samad. Aga mis siit saab nagu välja võtta, et sa saad siin ise nii-öelda keerata seda ja sa saadki siin
tegelikult ka joonlauaga täpselt nii-öelda ära mööda selle, et võtame näiteks siit nurgast siia nurgani. Ja me nüüd teame seda, et see katusepind siit siiani on 5,66 meetrit ja samas see kõrgus siit kuni nagu tipuni on 2,6 meetrit enam-vähem. Et niimoodi saabki tegelikult selle kaardi peal väga hästi nagu ära mõõta selle, et kui sa tead nii-öelda seda kolmnurka ja nende mööte, siis selle järgi saab arvutada ka nurga. Et ma ei tea, kas te olete koolis juba nii-öelda nurga või kraadi arvutamist õppinud. Ilmselt veel mitte, aga küll te jõuate sinna, et siis selle põhjal on võimalik ka ise nii-öelda katuse nii-öelda nurka siis välja arvutada. Ja tegelikult, mis siin 3D programmis on veel äge, on see, et võib-olla lähmegi korraks Tallinnasse tagasi. Võtame näiteks, ma ei tea, Viru hotell, vaatame, kas ta nii annab. Võtame niisuguse kõrgema maja. Nüüd siin on võimalik kasutada niisugust päiksekella. Et kui oletame, et praegu on 1. juuli, siis tegelikult nüüd ongi näha seda, et kuidas see päike hakkab tõusma. Näed, kui kell on 4:40, no põhimõtteliselt kell on 5 hommikul, siis on täiesti pime. Vaatame seda maja näiteks. Ja nüüd siin on näha, et need varjud tekivad nii-öelda nagu see kõige kõrgem tipp varjab ära. Jah, ja vaata, siin ongi see, et kui kell on hommikul, siis ma näitasin, et see päike hakkab tulema siit idast siia suunda. Ehk siis kõikide eelmiste majade varjud langevad järgmistele peale. Ja vaata nüüd, kui me lähme kellaga natuke edasi, siis me näeme, et see vari igal pool läheb natuke väiksemaks. Et näiteks see suur maja siin, tema vari asub, näed, siin kohas. Et näed, kui me läheme hommiku poole, siis see vari on hästi pikk. Ja nüüd, kui me tuleme aina rohkem lõuna poole, päike läheb järjest kõrgemale, siis see vari nii-öelda peaaegu kaob. Ja näed, nüüd ongi kell 12 päeval, täitsa lõunas. See tähendabki seda, et see päike tuleb nii-öelda põhimõtteliselt otse siit ülevalt alla. Ja näed, ükski majale varju ei lange. Et sellepärast ongi kõige parem nii-öelda paneelid paigaldada siis sinna lõuna suunda, et sellisel juhul neid varje ei teki. Ja kui me nüüd siit edasi lähme, nüüd hakkabki päike peale 12 minema siis nagu lääne suunda ja varjutama sealt kaudu. Ja nüüd me näemegi, kuidas need varjud vaikselt nii-öelda tekivad ja hakkavad teisi maju varjutama. Ja nüüd kuskil, näed, kui kell saab 7 enam-vähem, siis päike on juba langenud nii madalale, et kõik majad jäävad sellele päiksel juba ette ja enam nii-öelda päikest. Noh, siin kõrgema maja otsas veel on väike koht, kus päike paistab, aga põhimõtteliselt juba peale 7 enam päikest paneelid ei saa toota, sest päikest lihtsalt ei ole seal katusel. Et umbes niimoodi see käib. Kas keegi tahab ka katsetada enda kodu? No võtame mingi 2 kodu, et siis peame edasi minema. Et kas sul olid päiksepaneelid ka katusel? No proovime, vaatame. Mul on ka. Okei, no vaatame, võtame kõigepealt sinu kodu. Kas sa tead oma aadressi? Jah. No? Roopa 13. Kuidas see oli? Roopa. Roopa? Jah. Roopa 13. Tallinnas või? Jah. Okei, siin siukse aadressiga on päris mitmeid. Vaatame, kas on õige maja. Võib-olla siuke maja või? Jah. Okei, ja vaatame korra siin ka. Roopa 13. Kas ta on juba paneelid ka siin peal? Näe, tegelikult ongi, siin on näha, et paneelid on paigaldatud. Ja vaata, sul ongi nüüd lihtne teada seda, et sinul ongi paneelid paigaldatud siis sinna ida suunda. Siis sul on hästi tähtis see, et sa hommikul kasutaksid hästi palju elektrit ära. Ehk siis hommikul
pese nõusid, pese pesu, ole arvutis, kõike seda, mis sa saad, seda sa võid teha hommikul. Siis on see päikseenergia tuleb siia peale ja sa saad seda päikseenergiat nii-öelda ära kasutada. Ja tahate veel teised ka näha oma kodu? Okei, vaatame ka sinu kodu siis ära. Ja mis su aadress on? Ellar Heina 22. Elle Heina. Kiskre. Kas sa tead, kas see kirjutatakse niimoodi, nagu ma kirjutasin või? Uma Kiskre. Jah, aga ta millegipärast ei taha mulle anda. See on Elle Heina või Eller Heina? Kas see on H siin ees või on E-ga, tead? Vist oli E-ga. Eller Heina, nagu see lastekooreki võtta. Jaa. E-doppelt L. Jaa, 2 L-i. 2 L-i. Jah. On olemas. Ja see on olemas. 2 L-iga. Aga mul ongi 2 L-i ju. Tegelikult Eller Heina. LR või? Jah. R-iga. Jah, näed, täitsa olemas jah. On see maja? Jaa. Jaa. Siin vist praegu ei ole näha neid paneele, aga see kaardikiht nagu uvendab mingi aja tagant, et võib-olla sul on üsna hiljuti need paneelid pandud, jah? On jah? Et sellepärast teda siin ei ole. Aga võime vaadata, kas ta 3Ds annab ka samasuguse maja. Näed, siin ta on juba nii keeruline maja, siis siin on nii palju neid erinevaid suundasid, et 3D-kaart ka, noh, enam-vähem, aga siin on mingid naljakad 3 tekkinud. osad jah, välja tulnud, et sellega peabki nii-öelda arvestama, et kõik ei ole päris nii-öelda õige. Aga vaatame sinu maja ka siis. Võime homme vaba ajal ka vaadata teie maja. Jah. Võib-olla jah, vaatame ühe maja näiteks veel ja siis praegu lähme nii-öelda edasi, sest meil saab aeg otsa lihtsalt. Et tegelikult näidata nii palju rohkem. Tere. Kuidas teil läheb? Väga hästi. Ja kas sa ütle oma aadress ka? Sauna T4. Sauna T4. Nii. See on see maja. See on õige. Okei. Vaat siin on natuke udusem pilt, sest ta ei olegi enam vist Tallinnas täpselt sees. Ja ma ei olegi Tallinnas. Jah. Aga sul on ka selles suhtes hea katus, et näed, sul on siin ida suunas ja siin lääne suunas, et sa saad nii hommikul kui ka õhtul siis saaksid elektrit tarbida. Ja vaatame selle siit ka üle ja siis tegelikult me peame edasi minema, sest tegelikult tahtsin teil ühte programmi näidata, kus saab ise maja üles ehitada, aga natuke vist läheb kiireks, et ma näitan sealt kiiruga selle asja üle. Jah, see sama maja, eks ole. Et siin mingid imeliku nukki ta siin on tekitanud, aga muidu täitsa sama. Nii, aga ma mõtlen, kas ma saan siia sisse. Ongi see, et ma saaks oma arvutist teile kohe näidata seda, aga kuna ma oma arvuti millegi pärast ei ühendanud, siis proovime siia sisse saada, kui ma muidugi parooli mäletaks. Nii. Nii, põhimõtteliselt on siuke programm nagu SolarEdge Designer ja see on ka tegelikult täiesti tasuta võimalik endale kasutaja teha. Ja siin te saate nüüd ilusti need paneelid sinna peale disainida. Ja vaata, see ongi nüüd see sama, võtame see Lillevälja T18 korraks lahti. See sama maja, mis ma teile esimesena näitasin.
selle järgi ma saangi siit nii-öelda mööda endale ja pildi teha valmis ja ma saan ta tõsta otse siia peale. Et näed, tegelikult siin on näha, et ma olen siia pildi peale nii-öelda tõstnud Google Mapsile. Et ma tegelikult võtsingi selle sama pildi siit Maa-ameti kodulehelt, tegin sükse screenshoti ja tõstsin siia programmide siia sisse. Ja nüüd selle programmiga ongi võimalik siis, mul on ta juba ette joonistatud, muidu ma oleks võinud kõik koos joonistada, aga aeg hakkab vaikselt otsa korda saama. Et nüüd tegelikult siin on hästi lihtne, et sa lihtsalt võtad maja nurgad ja saad järjest niimoodi joonistada endale maja ruudu ja näiteks võtame siit keskelt katuse. Ma praegu teen natuke valesti, kui see katus päriselt on. Ja joonistad siukse nimelt 2D's maja ülesse. Mis ma siin tegin, ongi see, et meil on vaja seda katusepinda ja seda. Ja ning ma arvestasin, siin on see redel ja korsten, kuhu me paneeli panna ei saa. Ja nüüd me lähemegi 3D'sse. Ja näed, nüüd ma saangi otse nii-öelda tõmmata. Ma võin näidata, kuidas see käib. Võtad lihtsalt siit haared kinni, katuse pinnast, ja tõstad ülesse. Nii lihtne ongi tegelikult siin neid maju ehitada. Ja siin ma tegingi selle maja täitsa nii-öelda samamoodi valmis, nagu ta päriselus enam-vähem välja näeb. Ja kui see on tehtud, siis ongi võimalik minna edasi paneelide paigaldamisele. Siin mul on juba paneelid peale pandud, aga võtame nad korraks ära, jah. Vajutame siia katusele peale. Kustutame nad ära. Nüüd ma näitan teile, kuidas nüüd paneele panna. Vajutate siia. Siin mul ongi juba ära valitud need 400-vattised paneelid, et neid on võimalik internetist ise leida ja vaadata, et milliseid tahate panna. Siin on valikuid hästi palju. Ja nüüd ongi see, et me paneme paneelid otse katuse külge, et me ei pane sinna mingit kõrgendust veel vahele. Valime selle, siis siin on see, et kumba pidi sa paneeli paned, et näed, kui ma panen paneeli kas niipidi või ma panen paneeli niipidi. Et sa saad ise valida ka, et kumba pidi sa neid paneele paigaldad, on ju. Ja nüüd ongi tegelikult väga lihtne. Ma peaks nüüd ära kustutama. Kuidas see paneelide panek käib? Hästi lihtne. Võtad lihtsalt, paneelid on valitud, võtame laiu pidi ja lihtsalt tõmbad ja paneelid tulevad. Ja näed, siin paremas nurgas ta ei lasegi paneeli panna, sest see on see ala, kus on siis see korstna ala. 1 meeter peab korstnast vahet olema. Ja selle ta kustutab ise ära. Ja näed, ongi paneelid paigas. Nüüd võtame uuesti teise ala ja paneme siia paneelid. Vaatame, ta napilt ei mahu, võtame hästi nurgast. Mahutab ära ja täpselt mahtus. Ja näed, ongi nii-öelda paneelid paigas ja nii lihtne ongi, et sa saadki, loed üle, mitu paneeli siin on. Saad teada, palju sul paneele katusele mahub ja võib-olla kui ise proovite seda sama programmi kasutada ja saate need paneelid peale, siis lähetegi vanemate juurde, ütletegi, et näed, ma tegin teile juba plaani ära ja mis me nüüd ootame, paneme need paneelid püsti. Et niimoodi see asi meil töötab. Ja sellega võib-olla siin tõmbaksingi selle programmi osa kokku, aga korraks võib-olla... Vabandust, meil on üks küsimus. Üks küsimus seoses paneelidega. Lihtsalt läks natukene sassi. Kas nad on kogu aeg ühes suunas või nad võivad olla mingid vertikaalsed, mingid horisontaalsed? Jah, paneeli sa võid... Paneel ongi nagu, võtame nagu uks, on ju. Ma lihtsalt vaatan nagu selle joonise järgi, nagu need on horisontaalsed, vertikaalsed, kas saab horisontaalsed kaabel? Või nad peavad kõik olema samas suunas? Tegelikult seal ei ole vahet, et sa võid panna ka siia külge näiteks nüüd niipidi need paneelid, on ju. Lihtsalt on see, et ta ei näe ilus välja, et tavaliselt pannaksegi paneelid ühte pidi, sest on mingid näited
ka Eestis, et kus on ühed paneelid pikkupidi, teised nii-öelda laiupidi, siis nad lihtsalt ei näe nagu katusel ilusad välja. Et muidu pole vahet, et sa võid neid panna, kuidas tahad ja tegelikult loebki see, et kumba pidi neid rohkem mahub, on ju. Et ka tegelikult selle näite puhul oli see, et ühtepidi mahtus katusele rohkem ära kui teistpidi. Et sa peadki nagu vaatama ja selle järgi nii-öelda saad siis otsustada, et kumb mõistlikum oleks. Ja vaatame, kas tuleb pilt ette. Jah, need on need samad lingid, mida ma siis näitasin teile. Okei, üks link ei näitamata, aga vist meil, kuidas meil ajaga on, et kas meil on... 13 minutit veel. Saab rääkida. Intervjuu ka teha. Okei. No siis võib-olla kiiruga näitan teile pärast ühe asja veel, et kui 10-50 lõpetama on vast okei. Tegelikult on veel siis nagu olemas programme, millega siis nii-öelda juba professionaalid nii-öelda neid päikseparke ise nii-öelda disainivad. Et see ongi siis PV-Syst, PV-Sol ja Windpro, et Windproga saab ka nii-öelda tuuleparke ise disainida. Et siuksed on, need on juba tasulised programmid, et need, mis ma näitasid, need on nagu täitsa tasuta. Ja vaatame, nüüd ongi see, et tegelikult on üks lehekülg veel, mida ma tahtsin näidata, on sunlycity.ee. See on ka see sama ettevõte, kus ma nii-öelda ka ise töötan. Ja siin on võimalik, et võtame nüüd, sul oli see käsi pikalt püsti, võtame sinu aadressi. Mul on Kivinugise T3. Kivinugise T3. Vaatame, kas ta annab. Näed, täitsa vist tuleb. Nüüd see lehekülg, siin ei pea ise seda arvutust isegi tegema. Ta arvutab sinu eest nii-öelda ära ja paneb sulle katusele ka paneelid. Aga sellega peab ka natuke kriitiline olema, sest ta kasutab seda sama 3D kaarti, mis ma näitasin. Ja kui seal mingid nukid on nii-öelda üleval, et siis ta ei pruugi nagu täpselt õigesti aru saada. On siuke maja. Ja näed, nüüd tema, see sama kalkulaator nii-öelda valiski sulle ise õiged pinnad välja, et ta teab, et siia taha ei ole mõtet panna, sest see on juba põhjasuund. Ja nüüd, kui oletame, et sa tead ise, et vaata, see kalkulaator ei tea seda, et kus sul need katuseaknad asuvad või mingid redelid või mingid muud asjad. Et kui sa näiteks tead, et siin alas sul on mingid aknad ja nii edasi, siis sa saad tegelikult ka, saad näiteks selle ära võtta siit täitsa. Et sa saad nagu valida, et milliste katusepindale sa lubad neid paneele. Päris kallis on ikka. Jah, ega paneelid ka maksavad, on, et siin ta ütlebki ära, et mitu paneeli, palju see võimsus on ja siin on Sunlycity, tema pakub häsjukest rendimakset, et sa maksad nii-öelda aastamakset ja peale 15 aastat saad need paneelid nii-öelda omale. Et variant on erinev, et sa võid need paneelid otse välja osta või võid ka siis nii-öelda rentida oma katusele, et valikuid on hästi palju. Jah. Sa või minu majaga puhul? No paneme ruttu siis viimane maja, et siis me peame vist tõesti lõpetama. Nii, mis on? Puhangu 67. Puhangu. Kas on kortermaja või? Jah. No vaata, siin mahub ikka kõvasti neid paneele katusele. Et see on, et on pannud jah siukse lõunasse suunan need paneelid ja neid on siin tõesti 164 paneeli lausa. Ja need on natuke suuremad isegi kui need 400-vatised, need peaks siin 500-vatised paneelid olema. 82. 82 kilovatti mahub siia tegelikult ära. Et siin sa saab jah, kogu kortermaja saaks elektrit seal seda jagada, et siuke võimalus on, et kortermaja katustele pannakse ka. Aga vaata siin samamoodi, et ilmselt su kortermaja katusel on ka hästi palju neid takistusi, mis ma enne näitasin, et seda ta ei oska veel arvestada, et sellepärast tulebki ise nii-öelda läbi käia ja vaadata, et mis siis see õige on. Oi 15. Aga jah, võib-olla ma sellega lõpetaksingi, et näiteks
kui teil ongi nagu huvi nii-öelda ise vaadata, et siis ma jätan teile ette, et vaata need programmid olid, et kui kedagi huvitab, võite omal üles kirjutada või pilti teha. Vabal ajal teiega vaadata. Jah, et siis saate ise nii-öelda vabal ajal neid katsetada ja proovida.